dum let, anhte madu man de e gun hpai sa wa ai, chyeju dum hkungga ni mahkra a matu, anhte tsawra hkungga ai hpung woi lit hkam, sara hkam kaw na akyu hpyi ya na re. Woi la ni, ajan ma ji, ahti htan samrat hput hput, ma jawai wan ni hkam. Shi a chyinghka hte chyeju dum let shang mu, shi a wa mahka e shakawn kungdawn let shang mu, shi a chyeju dum nna, shi a amying ningsang hpe sha-a mu. Chyeju Madu, chyeju Madu, Wa Karai Kasang e, Wa Karai Kasang a mungga kaw e anhte hpe tsun da ai hte maren, dai ni anhte WCC nawku hpung masha ni 2022 ning hta January shata kaw nna, dai ni November shata du hkra laning mi tup na, anhte hpe e Wa Karai Kasang a shaman chyeju law law jaw ya ai wa chyeju hpe shakawn ai, Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Dai ni gaw anhte WCC nawku hpung masha ni Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai boi lamang hpe anhte yawng kabu gara ai myit hte anhte shang lawm ga ai re. Yawng a myit masin hpe mung Wa Karai Kasang hkap la nna, kau nna kabu lu ai, kau nna Wa Karai Kasang a chyeju hpe e myit yu tsawn yu chyeju dum ai ni byin tai wa lu hkra mung, Wa Karai Kasang anhte a myit masin hpe mung hkap la ya rit, matut na chyeju matut jaw ya rit, wa gaw akyu hpyi ai re. Wa Karai Kasang e, dai ni anhte WCC nawku hpung masha ni Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai lit, ntsa ai ni, langai hkrai a ntsa e mung, 69 a ntsa e mung, Wa Karai Kasang kaw na kau nna shaman chyeju, Wa Karai Kasang shaman ya rit. Laning mi tup na galaw gun hpai ai kaw na tinang lu ai arung arai, ja gumhpaw, namsi namtsaw, lam shagu kaw na Wa Karai Kasang hpe e chyeju dum ai hte sit shang wa ga ai re. Wa e, langai hkrai a sit shang ai, daw jau ai, dai kungdawn ai, dai hpe e Wa Karai Kasang hkap la ya rit, Wa Karai Kasang shaman ya rit. Du na aten hta e Wa Karai Kasang a chyeju kau nna, Wa Karai Kasang hpe chyeju dum na, kau nna Wa Karai Kasang a chyeju hpe shakawn na, yawng a ntsa e Wa Karai Kasang galaw gun ai magam bungli lam shagu hta mung, hkai lu hkai sha ai lam shagu hta mung, rem lu rem sha ai lam shagu hta mung, Wa Karai Kasang kaw na shaman chyeju jaw ya rit, shaman chyeju matut Wa Karai Kasang shaman ya rit, chyeju jaw ya rit. Dai ni chyeju dum ai lit gun let sit shang wa ai langai hkrai a ntsa e Wa Karai Kasang, dai lit hpe e chyeju dum ai myit hte lit gun shang ai sha n-ga, tinang a myit masin hku na mung Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai lam ni, yawng a myit masin hpe Wa Karai Kasang hkap la nna, Wa Karai Kasang kaw na shaman chyeju matut shaman ya rit. Langai hte langai lu na, sha na, hpu na, hpun na, galaw gun hpai ai magam bungli lam shagu hta mung, Wa Karai Kasang a shaman chyeju ni hpe hkam la na, yawng a ntsa e Wa Karai Kasang shaman ya rit, chyeju jaw ya rit. Ya ndai, anhte nawku htingnu kata e shatsawng da ai namsi namtsaw, alu, ja gumhpaw, rung marai, yawng hpe Wa Karai Kasang a lata kaw ap nawng ai, Wa Karai Kasang hkap la nna, marai hkum ting tek a ntsa e mung, Wa Karai Kasang shaman ya rit, chyeju jaw ya rit, 69 a ntsa e mung, Wa Karai Kasang shaman ya rit, chyeju jaw ya rit, ngu na, dai chyeju dum lit hte Wa Karai Kasang hpe e daw jaw ai rung arai shagu hpe Wa Karai Kasang a lata kaw ap nawng akyu hpyi ga ai. Wa Karai Kasang hkap la nna, shaman ya rit ngu nna, anhte hpe hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu mying hte akyu hpyi ap da ga ai Wa Karai Kasang e. Amen.